Der Gregor macht mit seiner Alden an auf romantisch. Der Pauli möcht an Martin dro kriegen und hängt verschiedene Leit en Zedel an ihren Karren, dass er der Martin en Fahrer im Lack einekratzt hat. Dem geht aber e Licht auf, wer das da dahinter steckt. Und drum schreckt er em, indem dass er so tut, wie wann em jetzt der Führerschein genommen wurd. E Dirndl in der Disco spinnt en Philipp an, aber dem gefällt's net, weil's er so angeschmiert is. Danach, wie se sich gesäubert hat, tat's em taugen, aber da gehört's schon en Chris. Es Berli kauft sich e sindteierne Krawatten, aber d Ur-Uri schneidt's em an beim Weiberfasching. Zum Trost naht em noch e Pfanni e Fliegen draus. Der Viechdokter is schwar dagegen, dass sei preißische Tochter ihren ledigen Bangert weggeben möcht. Aber sie lasst sich von em des net ausreden und von der Annalena aa net. Der Rolli eifert gegen es Bummerl, obwohl dass es Zwiefel dem gar nix will. Die gfreit sich einerseits, dass die neiche Straß jetzt do net kimmt, weil des der Rosi und derer sein Gewerbegebiet en Boom unter die Füß dani zieht. Auf der andern Seiten stinkt er ihrer recht, weil jetzt ihrer Bu mit derer Tankstell in Dreck eineglangt hat und auf en Haufen Schulden hocken bleibt. Und sie is schuld dran, weil's die Bürgerinitiativen eingefadelt hat.